Makes Assassin Production. Sagin imbinto nga verse, ikaw di lang ga ang unod. Kag kung ikaw mabaduyan, hindi ka lang tani magsunggod. Kay hungod ni sa buot ko nga pakiligunta ka. Kay simulang nabatsigan ang wagas nga pagigo. Isa ka sa nangin rason nga anaganahan mag-rap. Kay pagpalangga ko simo never nagid ni mag-stop. Way untat nga pitaganay, way untat nga pakilig. Wala untat nga pagpalangga kag wala ko gabutig. Oo palangga taka, patihan mo